بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا اللقاء الذي سيتجدد بإذن الله تعالى يوميا طيلة هذا الشهر المبارك شهر رمضان، وذلك بمبادرة من مجلس أئمة الرون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذا المجلس وفي أهله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في كل من ساهم في تفعيل هذه المبادرة، وأخص بالذكر منهم الشيخ فيصل بارك الله فيه، الذي بذل جهدا معتبرا في إنشاء هذه القناة وتنزيل هذه المقاطع، وكل من ساهم بإذن الله تعالى من الأئمة والمرشدين والموجهين الذين سيرافقون المسلمين في هذه المنطقة طيلة هذا الشهر المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهم. أحبتي في الله، سيكون هذا الدرس اليومي متعلقا بأحكام الصيام إن شاء الله تعالى، وهذه الأحكام الفقهية المتعلقة بالحديث عن الصوم، كيف نصوم صوما صحيحا، كيف نصوم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم، أحكام الصيام، فرائضه وسننه ومستحباته، هذه من جهة. ومن جهة أخرى ولعلها الأهم، لأن هذه النقطة الأولى معلومة، أغلبها معلوم عند المسلمين ولا تخفى على أغلب المسلمين، ولكن هذا الكلام من باب التذكير والتعاون على البر والتقوى. النقطة الثانية وهي مقاصد الصيام. مقاصد الصيام، لماذا نصوم؟ ما هي الحكمة من الصيام؟ كيف نتوصل إلى تحقيق الأهداف المنشودة من الصيام؟ هذا لعله يحتاج منا إلى تدبر وتأمل ومعالجة، ولذلك أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني للحديث عنه والتركيز عليه، وإن شاء الله يتم إثراء ذلك وغيره من خلال تعليقاتكم وأسئلتكم إن شئتم أن تسألوها في تحت هذا الفيديو. فإن شاء الله ما يظهر من هذه الأسئلة أنه مهم ويحتاج إلى جواب أو أن يفرد بكلمة، فلن نتردد بإذن الله تعالى في ذلك. Donc, bienvenue à vous, chers fidèles, chers frères, chères sœurs, dans ce rappel quotidien qui va concerner les règles du jeûne, fiqh al-siyam, la jurisprudence du jeûne. C'est une initiative du Conseil des imams du Rhône, que Allah subhanahu wa ta'ala préserve ce conseil et ses membres, que Allah subhanahu wa ta'ala les bénisse. Je remercie tous ceux qui ont participé à cette initiative, et surtout, comme j'ai dit, Cheikh Faisal qui a pris donc la charge de faire cette chaîne YouTube, et c'est lui qui va suivre donc ces vidéos. Que Allah le bénisse. On va, Inch'Allah Ta'ala, se voir le long du mois pour parler des règles du jeûne. On va parler de deux choses importantes. D'un côté, les règles du jeûne, les règles juridiques, c'est-à-dire quelles sont les obligations du jeûne, la définition du jeûne, comment on jeûne selon ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a enseigné. Si on n'est pas capable de jeûner, qu'est-ce qu'on doit faire, etc. Donc ça, c'est d'un côté. Et de l'autre côté, qui est le plus important à mon avis, parce que ce premier côté, oui, c'est bien sûr, il est important, mais il est connu par la majorité des musulmans. C'est un rappel, c'est juste un rappel. Et la majorité des musulmans, la plupart des musulmans, je pense tous les musulmans en général, jeûnent un jeûne juridiquement valable. Mais le deuxième point, il est à travailler. C'est le fait de comprendre les fins du jeûne, pourquoi on jeûne,
la sagesse derrière ce jeûne pour pouvoir atteindre ses objectifs. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala, s'il nous a demandé de jeûner, ce n'est pas pour nous fatiguer, ce n'est pas pour nous faire souffrir, loin de là, mais pour des fins plus nobles. Et ces fins-là, malheureusement, ne sont pas connues, ou beaucoup de musulmans ne les atteignent pas après avoir jeûné. Donc Allah subhanahu wa ta'ala nous aide pour les comprendre, les étudier. C'est ce qu'on va faire بإذن الله. فنبدأ أولا بتعريف الصيام. الصيام عبادة من أركان الإسلام، إذن عبادة مهمة، عبادة عظيمة تحتاج من المسلم أن يتفقه فيها وأن يفهم معناها وأن يتقن تعريفها. فنقول وبالله التوفيق: الصيام أول ما يجب أن نفهم فيه أنه عبادة لله سبحانه وتعالى، تعبد لله عز وجل، كما نعبد الله عز وجل بالصلاة فإننا نعبده ونتعبد لله سبحانه وتعالى بالصيام، فهو عبادة من العبادات. وهذا يعني أن المسلم يجب أن يصوم طاعة لله سبحانه وتعالى وتعبدا لله لا عادة، لأن كثيرا من المسلمين يصومون عادة لأنهم وجدوا آباءهم ووجدوا أمهاتهم يصومون فهم يصومون مثلهم، ولكن لا يفهمون حقيقة العبادة التي من أجلها خلق الإنسان، أن يعبد الله عز وجل كما قال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Donc la définition du jeûne, la première chose à connaître, à apprendre, à ne pas oublier dans le jeûne, c'est que c'est une forme d'adoration. Donc quand on jeûne, on adore Allah subhanahu wa ta'ala. On adore Allah subhanahu wa ta'ala, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire on fait cet acte pour se rapprocher d'Allah azza wa jal, par obéissance à notre Créateur subhanahu wa ta'ala. Ce qui exclut le fait que beaucoup jeûnent par habitude, c'est-à-dire c'est une habitude. Bon, il a trouvé sa famille, son père, sa mère, il jeûnait depuis longtemps, donc il a appris à jeûner, alors que pour lui, peut-être, il prie pas, il fait pas, il connaît pas les autres obligations de l'islam, etc. Donc ça c'est un manque à combler. Quand on adore Allah subhanahu wa ta'ala, on ne l'adore pas que pendant le mois de Ramadan, on l'adore en dehors du mois de Ramadan, et on l'adore de partout, donc on l'adore là où on est, et c'est pour ça, c'est un point important à comprendre. Le jeûne, c'est une adoration, c'est-à-dire on obéit à Allah subhanahu wa ta'ala par ce jeûne. C'est une forme d'obéissance. Et bien sûr, si on comprend ce point, on ne peut pas concevoir le fait qu'on l'obéit en jeûnant, en pratiquant ce jeûne, mais on le désobéit en délaissant la prière, par exemple. Et ça, c'est un point de réflexion important pour chaque jeûneur, pour chaque musulman qui nous écoute, Inch'Allah. Il doit réfléchir à ce point et revoir sa situation par rapport à ce point. At-ta'abbud lillah subhanahu wa ta'ala, donc il y a al-ibada, c'est le premier pilier du jeûne, c'est dans la définition du jeûne, un point très important à comprendre. التعبد لله سبحانه وتعالى. والنقطة الثانية بنية، أي أن هذا التعبد يحتاج إلى نية، والنية أصل في الأعمال كلها وشرط في الأعمال كلها. Donc cette adoration se fait avec une intention. On a l'intention de jeûner, on formule cette intention la veille du mois de Ramadan pour tout le mois, ou bien la veille du mois de Ramadan pour tout le mois, et la veille de chaque jour de jeûne, on renouvelle cette intention qu'on va jeûner pour Allah subhanahu wa ta'ala ce mois de jeûne obligatoire. Donc, elle est importante. Il ne faut pas oublier l'intention, renouveler cette intention. Et cette intention n'est pas forcément
à travers la parole, c'est-à-dire on ne va pas dire j'ai l'intention de jeûner demain le mois de Ramadan, ça se passe au niveau de l'esprit, au niveau de notre réflexion, le fait de se préparer à ce jeûne, le fait de manger son suhour et se réveiller pour manger pour suhour, c'est déjà une forme d'intention qui renouvelle notre intention ferme de jeûner. إذن العبادة لا تصلح إلا بالنية لأنها هذه النية تفرق بين العبادات والعادات تفرق بين العبادات والعادات لنتصور أن شخصا ما يريد أن يصوم لأنه يريد أن مثلا يفقد بعض الوزن الزائد فلا يأكل يعني ربما يعني لا يأكل إلا بعد المغرب فهو صيام نعم بمعنى انقطاع عن الأكل والشرب إذا انقطاع عن الأكل والشرب هذا الصيام يشبه في ظاهره الصيام الواجب الصيام التعبدي ولكن في حقيقته وعند الله سبحانه وتعالى ليس بصيام. Donc l'intention elle est importante parce que elle différencie le jeûne obligatoire, le jeûne d'adoration d'un acte banal qu'on peut faire, on peut s'abstenir de manger et de boire toute une journée parce qu'on n'a pas envie de manger, ou bien on fait un régime par exemple alimentaire, etc. Donc ça, ce n'est pas du tout du jeûne d'adoration. C'est pour ça on dit que l'intention est obligatoire dans le jeûne. إذن عبادة لله سبحانه وتعالى بنية. نعم. ما هي هذه العبادة؟ ما هي حقيقة هذه العبادة الظاهرة؟ نعم حقيقتها الظاهرة أنك تنقطع عن الأكل والشرب وكل المفطرات الجماع وغيره من طلوع الفجر إلى غروب الشمس من طلوع الفجر إلى غروب الشمس هذه الحقيقة العملية للصيام. Donc la définition du jeûne, donc c'est une adoration. Cette adoration ne se fait qu'avec une intention et la réalité quotidienne du jeûne dans la pratique, c'est qu'on s'abstient de manger, de boire, d'avoir des relations charnelles de l'aube au coucher du soleil. هذه حقيقة الصيام التي هي كما قلت الحقيقة التي تبرأ بها ذمة المسلم إذا صام بهذه الطريقة وصام بهذه القواعد التي ذكرناها فينقطع عن الأكل والشرب ولذلك الصيام هو الامتناع عن الشيء الانقطاع عنه لذلك نقول هنا الصيام امتناع عن الأكل والشرب هو ترك للأكل والشرب والمفطرات قرب النساء وغير ذلك مما يثير الشهوة فإنه يتركه كالنظر المحرم وكل ما يثيره ويعني قد يجعله يقوم بشيء يعني يجعله غير قادر على الصلاة كأن يستمني الإنسان مثلا فهذا في نهار رمضان فإن هذا يتعارض مع حقيقة الصيام أو ينظر إلى المشاهد المحرمة وغير ذلك فإن هذا يتعارض مع حقيقة الصيام الذي هو امتناع عن الشهوات. Le fait de jeûner, c'est de s'abstenir des plaisirs. Donc ces plaisirs qui sont le fait de manger, c'est un plaisir, le fait de boire, c'est un plaisir, les plaisirs charnels, donc comme on a dit, les relations charnelles, les relations sexuelles, et aussi tout ce qui peut inciter à ces relations, comme par exemple le fait de regarder des scènes qui peuvent provoquer la personne, qui peuvent provoquer l'éjaculation, etc. Donc tout ça, ça ne correspond pas à la réalité du jeûne. Le jeûneur s'éloigne de tout cela, s'abstient de tout ça pour que son jeûne soit juste. Donc on va s'arrêter là aujourd'hui, Inch'Allah, et on continue demain avec la suite, بإذن الله. إذا نكمل إن شاء الله غدا بقية
هذه المعاني التي نريد أن نستحضرها معكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لما فيه الخير، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وتقبل الله صيامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.